sina oled nende 77% hulgas, kes pole oma tööga rahul? CV.ee aitab sind. Suur töökuulutuste buum on jälle alanud ja nüüd on õige hetk end CV.ee keskkonnas nähtavaks teha. Aktiveeri oma CV, luba parimatel tööandjatel end üles leida ja tee tööd, mis sulle päriselt meeldib. CV.ee, tööportaal targale inimesele. Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. 18. märts on käes ja kena hommikupoolikut kõigile. Kell on 11 ja 2.08 ning digitunni saade alustab. Täna saates Henrik Roonemaa ja Gregor Sibold uudiste portaalist geenius.ee. Meil on abiks Mart Parve ja külas on Arne Ansberg Kübernetikast. Ja saate teemad on sellised, me vaatame peale, kus Facebook ja kõik kaasnevad teenused olid 14 tundi maas ja küsime, kas sellest üldse midagi oli või ei olnud ja kas Eesti elu, millise teenuse mahakukkumisel jääks Eesti elu seisma või ei jääks. Ning vaatame peale ühele väga huvitavale potentsiaalselt suurele ärivaidlusele, kus tuleb välja, et kui üks Taxify muutus Eestis Boltiks, siis selgus, et tegelikult on olemas ka teine Eesti juurtega Bolt ja teeb täpselt sama asja. Ja see kõik on väga veider ning räägime ühest huvitavast äritülist veel. Spotify on võtnud hangud ja vikatid kätte ja läinud Apple'i vastu väga suurelt tegutsema, miks ja kuidas see meid mõjutab või mõjuta. Ja Arnega saate teises pooles räägime pikemalt küsimusest, et kui ühel päeval peaks tekkima meile kvantarvutid, siis kas võib juhtuda, et me võime Eesti e-riigi kogu krüptoga kotti pakkida ja panna kuhugi riiulile muuseumisse või mitte. Digitund. Ma tõstan siis püsti küsimuse. Eestis oli Facebook, WhatsApp, Instagram olid 14, mitte ainult Eestis, igal pool praktiliselt maailmas 14 tundi maas. Kas juhtus midagi? Kindlasti juhtus, õnneks meie järgi ta vist peamiselt oli öösel, nii et ei olnud nii suurt mõju, kui tal oleks võinud olla või näiteks kui ta USAs oli, kus ta ikkagi päevasel ajal maas oli, aga arvestades, et tänapäeval suurem osa eestlaste suhtlusest on kolinud ju Messengeri, Skype'i, veidikene ärilahenduste poole pealt pigem meilid ametlike kirjade jaoks ja telefonikõned siis, kui mitte miski muu enam ei tööta, siis ilmselgelt midagi halba sellest juhtus ju, kui inimesed omavahel enam rääkida ei saa. Enne saate algust arutasime teemasid ja ma olin peaaegu püsti tõusma selle lahkumas, sellepärast ma nõudsin, et see teema tuleks välja, et sellepärast minu meelest on see täiesti ebaoluline ja siis me leppisime kokku, et ikkagi Henrik ja Gregor siis nii-öelda põhjendavad teema olulisest mulle ja võikski siis alustada teema olulisuse põhjendamiseks. Minu meelest, kui mängis mitte mingit rolli, kas ta on maas või ei ole. Minu meelest on huvitav on see, et Facebook, Instagram ja WhatsApp ehk tegelikult, ütleme, pool tänapäevasest internetist. Kui me vaatame kasutajate numbreid ja seda, et mida inimesed kasutavad, et see on, ma arvan, peaaegu pool tänapäevasest internetist oli 14 tundi maas ja tegelikult mitte midagi ei juhtunud. Et tehnoloogiasaidid lärmavad selle üle, et alguses oli küsimus, kas oli rünnak, oleks ju põnev. Selgus, et ei olnud rünnakut, et keegi tegi mingisuguse konfiguratsiooni vea ja kuna Facebook ei ole mitte üks arvuti kuskil Zuckerbergi laua all, vaid on väga palju arvuteid paljudes kohtades, siis see viga lihtsalt levis üle maailma ja vastavalt võttis ka selle parandamine kaua aega, aga lihtsalt midagi ei juhtunud. See on hea uudis minu arvates. No loomulikult ja peale sellega hakata niimoodi vaatama, et väga palju internetiliikluses või suhtluses leiab aset siis näiteks Facebookis ja sellepärast on väga ohtlik, kui see on maas, siis võiks hakata vaatama, et näiteks pornosaitide külastatavus moodustab ka suure osa interneti trafficust, samas kui pornosaidid või mingid suured pornosaidid juhtuvad olevat näiteks mõnda aega maas, ma arvan, et ega nagu selles midagi hullu ei juhtu, et küll nad üles tagasi tulevad. No jaa, aga see ei ole ka otsene igapäevane asi, mida inimene, ilmselt keegi kasutab seda igapäevaselt, aga see ei ole, aga ikkagi kui arvestades sellega, et Facebook on tänapäeval liikunud ka pool sukest Eesti ärimaastiku, et sa paned endal restoranis lauda kinni, paned läbi Facebook Messengeri, sa vaatad, kui kaua mingisugune koht avatud on, kõik sellised asjad, need on sul eluliselt vajalikud asjad, et sa tahad teada, mis kellani sul lähim Rimi lahti on, sa lähed ja vaatad nende Facebooki lehe pealt seda, kui seda järsku enam üksik teha ei saa, peab inimene hakkama ennast ümber harjutama, ehk siis selgelt otseselt ei tapa, aga ta on ikkagi suur ebamugavus. Minu meelest on lihtsalt lahe on see, et üks selline ütleme, tehnoloogia kriitika vorme
on tulla ja öelda, et meil on kõik tänapäeval on nii tehnoloogiline, nüüd kõik on internetis, et mõelge, et mis siis saab, kui sellega ühel päeval midagi juhtub, et et meil kõik jääb elu, jääb kõik seisma. Aga tegelikult see juhtum minu arvates näitas, et tegelikult, et kui päris ära võetakse, ju me saame ka kuidagi hakkama, aga kui see asi on näiteks 1-2 päeva maas, siis et tuleb välja, et neid tehnoloogilisi teenuseid, mis ei saa maas olla või muidu on kogu põrgu lahti, neid on ikka ülivähe. Maksed pangad ma tõenäoliselt paneks sinna alla, on ju. Energia arvatavasti, kõik võimalik energia, elektri. Aga energia ei ole otseselt ka selline virtuaalne, ütleme internetiteenus, selles mõttes, et server kukub maha, et siis elektrit ei ole, või äkki tänapäeval on, ma ei tea. Aga mõned väga kriitilised asjad on ju, ja ütleme kindlasti ka riigisisesed kommunikatsioonivõrgustikud, a la mobiilsidevõrk või a la mingi Telia Elisa backbone'i võrk. Et kui need maha kukuvad, aga kogu sellest välismaa staffist, mida me siin kogu aeg tarbime, mitte midagi ei juhtu, kui see on paar päeva maas. Ja see on hea uudis ju iseenesest, järelikult me ei ole ikkagi sellest kaugeltki nii sõltuvad, kui me arvame. Võib-olla on ka positiivsed efektid, kui see on maas, et võib-olla siis pigem peaks uurima seda, et mis on siis positiivsed tulemused. Kahjuks oli see öösel maas ja positiivsed tulemust on raske mõõta, aga võib-olla eksperimendi korras näiteks, kui ta oleks 2 nädalat järjest oleks maas, siis mõõta siis võib-olla efekti näiteks Eesti makromajandusele. Ma arvan, et ei ole kindel, et see netoefekt just negatiivne on. Jah, selge. Selle kohta meil, kas sa tahad endiselt vaielda või? Mul tunne, mul ei ole väga mõtet vaielda selle pärast, et otsustatakse, et see, et inimestel oleks lihtsalt hea ja mugav olla, ei ole piisavalt. Ja olen nõus, restoranis laua kinni panemine sellised, et loomulikult väga paljud ärid teevad oma asju Facebooki kaudu isegi, eks ole, on ka näiteks mingeid finantsärisid, mis Facebooki Messengeri botide kaudu üldse näiteks kogu oma äri teevadki ja loomulikult see nende jaoks hea ei ole. Samamoodi ka kogu online meedia, mis põhimõtteliselt tänapäeval suuresti ikkagi Facebooki najal seisab püsti ja kui seda üksik enam ei ole, siis raha kukub. Ei päris ära võtta, aga see ikka paar päeva ei ole. Mina ei tea. Paar päeva ei ole ühte jalga. Ongi väga okei, Aarne. Ja siin on midagi, mitu mõju, üks asi on kindlasti see, et Facebook muutub nüüd jupmalt töökindlamaks. Et sellist asja, ma arvan, lähiaastatel me enam ei näe, et tegelikult võib ka nii võtta, et just praegu ongi mõistlik oma lahtioleku ajad ja laua broneerimised Facebooki panna, et see on üks igavesti töökindel asi paar aastat. Ja siis võib vaadata ka umbes nii nagu meil ID-kaardi kriisi ajal oli, eks ole, kus lõpptulemus oli see, et hakati propageerima alternatiivseid kanaleid, et mis siis kui juhtub, eks ole, et võib-olla tuleks ka kasutage ka muid kanaleid lisaks sellele, et oleks ka positiivne tulemus. Nii et see on ainult hea. Kas jõuame sellest veidrast äritülist rääkida veel enne reklaamipausi? Ei jõua, teeme reklaamipausi ära ja siis lähme edasi. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Jätkame digitunniga ja üks väga huvitav vaidlus on üles kerkinud, nimelt Spotify otsustas Euroopa Liidus, kaebas Euroopa Liidule, et Apple on paha ja Apple kiusab neid igatpidi. Nad on teinud ka ühe väga vahva lehekülje interneti, kus nad väga läbi aastate on siis dokumenteerinud seda, kuidas Apple neid täpselt kiusab. Ja neid etteheiteid Apple'ile on Spotify'l palju. Kõige suurem on see, et Apple võtab 30% vahendustasu, kui sa äpi kaudu, iPhone'i kaudu siis lähed Spotify'd tellima. Ja et see 30%, mis on huvitav, on see, et Spotify põhiline väide on see, et see on ebaaus konkurents, sest Apple enda teenuse pealt, enda Apple Musicu pealt ei pea maksma 30%, ehk et kunstlikult tehakse Spotify teenus Apple'i kasutajatele 30% kallimaks. Mis on muidugi tugev demagoogia, sellepärast, et Spotify teenus sa ei pea ostma läbi App Store'i. Väga paljud asjadega, näiteks Amazonist ostes midagi sa ei saa ka osta Amazonis, näiteks Kindli raamatuid läbi App Store'i, vaid sa selleks lähed Amazoni saiti ja ostad ja need tulevad ilusti Kindli äppi. Ja probleem ei ole lihtsalt, kui sa juhtumisi tahad kasutada nende maksevahendusteenust ja nende siis billingut ja siis viia läbi selle tehingu nende keskkonnas on seal siis see protsent vahel, aga sa võid vabalt ja väga paljud teevadki seda ja siiamaani Spotify teeb seda sama asja, nad müüvad lihtsalt otse kliendile. Ja samamoodi nad võivad ju teha nagu Fortnite tegi, et nad isegi üldse mitte ei lähe App Store'i, et nad lähevad sellest täielikult mööda, et nad panevad oma lehele selle äpi allalaadimise nupu üles, et näe, tule lae siis ei pea nagu mitte midagi. Oota, kas iPhone'is ei saa niimoodi teha ju? Ei saa, jah. Androidis nad tegid küll niimoodi, aga iPhone'is on see kuidagi väga kahtlane. No aga vahet ei ole, kus selle äpi alla laed äpi alla, lähed link on, lähed veebisaiti, paned siin oma krediitkaardi andmed, nagu me kõik oleme ilmselt teinud, eks ole, ja teenus jookseb. Ei no maksa saad sealt panna, pluss teine asi on see, et Apple'il on, kui sul on subscription teenus, siis esimene aasta see vahendustasu on 30%, aga järgmisest aastast siis kukub 15% peale, et tegelikult kui sa oled Spotify pikaaegne klient, et see on 15. Apple sellele kõigile täpselt ka nii vastas. Ja pluss, et Spotify müüb ennast suhteliselt palju
operaatorite kaudu, kus Apple'il ei ole nagu mingit rolli, et Spotify'l müügikanaleid on palju, aga osad kaebused huvitavad olid seal veel, et Apple kiusab Spotify'd sellega, et ei lubanud pikalt Spotify Apple'i kella ja et Apple tõi selle HomePod kõlari turule, kus ka on ainult Apple Music ja see on kindlasti vaieldav, aga tuletame meelde, et kas see oli eelmine nädal või üle-eelmine nädal, kus üks USA senaator tuli välja plaaniga need tehnoloogiafirmad tükeldada ja siis tema argumentatsioonist suur osa põhineski sellel, et need suured firmad on korraga ise platvormi omanikud ja kauplejad ja et see annab neile ebavõrdse eelise. Sellega ma põhimõtteliselt olen tegelikult nõus. Võib nõus olla, mis puudutab siis Apple'i seadmeid, kus justkui ei lubata Spotify'd jooksutada, siis Apple Watchile on kolmanda osapoole arendajad või lihtsalt tavalised programmeerijad on teinud umbkaudu 3 äppi, mis pakuvad siis Spotify offline või siis ilma internetiühenduseta saad siis Apple Watchi laadida Spotify playlist'id ja kuulata neid, kui sul ei ole telefoni parasjagu kõrval. Ja need äpid on Spotify ise maha korjanud, ehk siis näiteks ühe parima Apollo, selle arendaja võttis Spotify tööle ja siis palus nagu siis maha võtta juhtumisi selle äpi. Need saab ja teised arendajad isegi teinud ja Spotify võtab neid ise agressiivselt maha, mis tegelikult ja Spotify foorumites, kasutajafoorumites on ka pikk lõim läbi aastate, et mis pärast ei ole see Apple Watchi äppi Spotify'le ja tundub, et Spotify ei taha seda teha, nüüd mingi äpp on tulnud ja see tegelikult seda offline kuulamist endiselt ei paku ja siit jääb mulje, et Spotify nüüd, kus ta tunnetab, et neil on piisavalt palju fänne, et hakata Apple'ile survet avaldama, siis nad teevad sellest justkui nüüd Apple'i probleemi, et neil ei ole näiteks korralikku Apple Watchi äppi, siis nad näitavad näpuga Apple'i poole, Apple ei luba meil seda teha, kuigi tegelikult lubab ja teised arendajad on isegi teinud, nii et siin ütleme, et see mäng on üsnagi räpane. Mis huvitav on see, et nad teevad seda Euroopas. Et see kaebus on Euroopa Liidule esitatud, on ju, mitte kuskil, ma ei tea, Delaware'is või New Yorgis või kuskil Californias on ju kohtusse. Et tundub, et Euroopast on saamas selline USA tehnoloogia hiiglaste kohus mõnes mõttes või selline kohtus käimise koht, kus turg on piisavalt suur, et seda ignoreerida ei saa ja me oleme näinud, et Euroopa Liidul on ikkagi suhteliselt lahtine käsi, kui on vaja laksata mingisugune väga suur trahv ja ma arvan, et tehnoloogiafirmad täitsa õigusega ka kardavad sellist, et kui USA-s tehakse sulle 20 miljonit trahvi, siis Euroopas sa võid saada ikkagi mitusada miljonit. No samas USA-s on vist veidikene hirmsa veek, kui minna nagu väga kaklema, see on see, et sul lihtsalt firma tükeldatakse täiesti tükkideks ära, Euroopas pigem lihtsalt trahvitakse ju. USA-s sul võetakse lihtsalt firmani, siin on Apple Music firmana, siin on Apple firmana, siin on eraldi firmad. Et tundub nagu veidike raskem, et seal sellist võitu kätte saada, mida sa ilmselt võiksid tahta. Euroopas lihtsalt manitsetakse ja et ära palun enam niimoodi tee. Ma ei tea, mis sina, Mart, arvad, mis sellest nendest, et me oleme nagu tõesti jõudnud mingisse hetke, kus need suured firmad on nüüd nii suured, et väiksemad loomad on kõik ära söödud. Et nüüd, kui kõht tühi on ja mingi probleem on, siis sa ikkagi vaatad teise sama suure nagu dinosauruse otsa ja mõtled, et huvitav, et kas ma ammustan tal kõri läbi või ei ammusta. Jah, sa minu meelest võtsis selle ise hästi kokku ja niimoodi mina seda ka tõepoolest samamoodi näen. Ja samuti on õige see tähelepanek, et Euroopa on nüüd saanud selleks kohaks, kus need asjad läbi vaieldakse ja Euroopas läbi vaieldud asjad siis suure tõenäosusega jõuavad teistesse piirkondadesse ka, nii et Euroopa on võtnud siin sellise positsiooni, et olla justkui tarbijate ja siis vaba ärikonkurentsi mõnes mõttes selline nagu koht, kus seda kaitstakse ja see halb kindlasti ei ole. Et üks hirm, mis sellega seoses on olnud tehnoloogiasektoris on see, et kui Euroopa on rangemalt reguleeritud kui muud turud, siis Euroopas ei tehta teatud asju. Ja siis näidatakse näiteks seda, et maailma 20 väärtsikuma startupil, kas vist on umbes 1 või 2 tükki on üldse Euroopa omad, ma viimaseid numbreid ei ole vaadanud, et ei ole, aga tõepoolest neid ettevõtteid nii palju. Iseasi, kas see tuleb nüüd just nimelt sellest, et Euroopas ei ole palju startup'e, sest palju on ka räägitud sellest, et näiteks siis riskiinvesteeringute valdkond on Ameerikas paremini edenud ja sellepärast ja samuti Hiinas, siis sellepärast seal on palju startup'e, et ei ole kindel, kui palju Euroopa Komisjoni reguleerimine, siis tegelikult on see faktor selles, mis teeb seda, et Euroopas ei ole nii palju suuri tehnoloogia startup'e, aga paljusid asju on Euroopas nagu tehtud niimoodi, eks ole, ja põhimõtteliselt, et kui on meil sellised suured ettevõtted nagu Apple ja Spotify, siis nagu öelda, et me neid ei reguleeri, et las olla vaba turukonkurents. Vaba turukonkurents ei saa olla turutõrke tingimustes ja monopolistlik seisund on tegelikult turutõrke nagu põhiline faktor. Nii et seal ei ole tegemist enam vaba turuga, mille vastu Euroopa Komisjon on vastupidi. Seal tuleb seda monopoli lõhkuda, eks ole, tekitada sinna seda vaba turga, ma arvan, see on hea. Ja tegelikult see on ju pikalt olnud Euroopas niimoodi, et mäletame, et ka Microsoft ju
omal ajal ammu, et hakkas ikka Euroopast, hakkas nagu põhiliselt valus neil, et igasuguseid veidraid regulatsioone keerata sinna peale, kaasa arvatud see rumal see brauseri valimise aken Windowsis, aga et Euroopa Liidu käes oli see haamer, millega toksiti. Ja siis hiljem tulid need muud tulemused. Üks huvitav küsimus veel, hästi pikalt on olnud muusika osas nagu selline arvamus, et muusika muutub selliseks piimamüügi äriks või, et see on kõik sama piim, mida sa sinna pakki paned ja sul on väga raske teha teistest 2 korda kallimat piima, sest keegi ei osta seda. Et samamoodi, et muusika, et Apple pakub muusikat, Google pakub, Amazon pakub muusikat, Spotify pakub muusikat ja neid teenuseid on, ma arvan, mingi, ma ei tea, 20 tükki veel, kes pakuvad. Ja et seetõttu äridel nagu Spotify puudub tulevik, sellepärast, et Apple või Google või Amazon, kelle jaoks ei ole selline tuumäri, nende elusolek ei sõltu sellest, on ju. Et nad saavad ükskõik mis hinnaga seda praktiliselt müüa ja Spotify saa, aga mulle tundub hetkel, mulle tundub tulevik ei ole selline. Põhimõtteliselt kipub olema sellistes olukordades, kus on siis mingisugune commodity, millele müüakse või siis tarbevara või umbes nagu ma ei tea, muld või kütus, eks ole. Ja siis sinna peale müüakse mingit lisandväärtust, siis tavaliselt on niimoodi, et need eralduvad. Et tekib see nii-öelda rumal toru nagu telekomid või finantsteenustes pangad, kes siis pakuvad seda nii-öelda infrateenust, mis on commodity ja seal peal hakkavad opereerima need, kes pakuvad lisandväärtust. Ja siin on võimalik, et pikaliselt läheb äkki ka seda moodi, et muusika, tekib mingisugune muusikaplatvorm, rumal toru nagu Amazon Web Services või mingisugune selline tugev infrateenus, mille peale võib põhimõtteliselt iga startup ehitada enda sellise muusika siis nii-öelda kuvamise või muusika kuulamise teenuse, mis paneb sulle kokku playlisti, tekitab mingi kogukondi, sotsiaalvõrgustikke, et ma pakuks välja, et umbes selline nagu 5-10 aasta perspektiivis hakkavadki need ärid lahku minema, et teavad sellised rumalad muusikatorud, mille peale ehitada startupid mingeid ägedaid viise, kuidas seda rumalat toru siis nagu kasutada või edasi müüa. Aga samas mulle tundub, et see rumal muusikatoru on juba olemas ja et see, et muusikatööstus ise ongi see rumal muusikatoru. No ja neil puudub selline valmisolek, et ei ole rumala muusikatööstuse toru API, mille otsa sa ehitad oma nagu siis mobiilirakenduse. Et meil päris nii lihtne see ei ole, aga kui me vaatame lihtsalt, kui palju neid pisikesi muusikateenuseid turul on, et siis ma ütleks, et ka ülemäära keeruline see vist nüüd ka ei saa olla, et neid litsentse suurte muusikafirmadega saada nagu kätte nende käest. Et muidu meil oleks ka ainult mingi 2 suurt, kes viitsivad läbi rääkida kõigi nende just tegelikult neid suuri muusikafirma plaadifirmas on alla mingi 3-4 tükki, kelle käes on selline valdav enamus nendest kõikides populaarsetes luudest, mida inimesed kuulata tahavad. siis ongi paar ust läbi koputada, enam-vähem mingisugune hea diil paika rääkida ja tee oma asja ära. Mulle lihtsalt tundub, et muusika on kultuur ja kultuur, et inimesed suhtuvad sellesse alati kirglikult või kirega ja et see küsimus muusika puhul ei ole selles, et kas sinu muusikateenuses on plaat X olemas, vaid küsimus on selles, et kas sinu muusikateenus elab, hingab ja on olemas üldse selleks, et olla muusika ja olla cool ja olla mingi eesträäkija seal ja et kas sa nagu võtad kirega, aga ise seda äri või võta ja küsimus ei ole mitte jah sellest, kas sul on muusika olemas, vaid selles, et aga mida üldse kuulata. Kuidas ma leian üles selle, mida ma tahan kuulata, mis on see platvorm, kus näiteks muusikud ja muusikafännid koos käivad, kus nad teevad neid playliste, kus nad share'ivad, millise muusikateenuse lingid näiteks on mingite artiklite all või playlistide all ja nii edasi. Et seda ei saa teha firma, kellel on tegelikult muusikast suva, nagu näiteks Google'il või Amazonil. Mulle tundub kõrvalt vaadata, see on täiesti suva. Ja Apple üritab väita, et neil ei ole muusikast suva. Aga vaadata sinna peale. Vaadata, mis playlist nad panevad siis minu kuulatud ajaloo põhjal mulle kokku, siis ma ei saa küll aru, miks. See niimoodi on Spotify's, ma saan väga hästi alati aru, miks. Mulle tundub, et isegi neil on tegelikult täiesti suva sellest. Aga meil on aeg teha pausi ja pärast seda räägime kvantarvutitest. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Jätkame digitunniga, Henrik Roonemaa, Gregor Sibolt, Mart Parve ja Arne Ansberg Kübernetikast on meil ka ja me räägime täna terve saate teise poole kvantarvutitest ja põhjus on see, et Kübernetika ja riik on pannud seljad kokku ja vaadanud peale siis küsimusele, et kui ühel päeval juhtub niimoodi, et see kvantarvuti tekib ja ta on piisavalt võimas ja ülivõimas, et kas see kuidagi mõjutab siis ka Eesti e-riiki eelkõige läbi selle, et kas hakatakse meie krüptot lahti murdma ja mida me sellest tegema peaksime? Nüüd kuulajate seas muidugi igaüks käsi püsti, kes teab, mis asi on kvantarvuti ja siis võib endale ka auhinna anda, kui juhtumisi teab. Kohe saab ka teada, mis see tegelikult on. Arne, mis asi on kvantarvuti? Ja, tervist. Et kvantarvuti on siis selline riistapuu, mis kasutab kvantfüüsika oma arvutuste läbiviimiseks ja ütleme niimoodi, et ta on ikkagi väga erinev tavalisest arvutist. Et tegu on ühe väga keerulise füüsikalise seadmega,
mis opereerib väga ekstreemsetes tingimustes, hästi madalatel temperatuuridel, et need kvantefektid, mida seal siis kasutatakse, et need toimiksid. Ja kvantarvutid on juba päris pikalt arendatud ja on progress. Ja see progressi mõõdetakse selles, et kui suur see arvuti on, kui suured on need registrid, millega siis neid arvutusi läbi viiakse. Ja kui tavalise arvuti nagu, ma ei tea, suurust mõõdetakse bittides, siis kvantarvuti suurust mõõdetakse kuubittides. Ja praegu sellised kõige vingemad kvantarvutid on natukene alla 100 kuubitised. Mis see kas me seda saame võrrelda minu laua peal oleva sülearvutiga kuidagi konteksti panna? Vist mitte väga, selles mõttes, et võib-olla hinna mõttes saaks võrrelda, et need on ikka väga mitu suurusjärku kallimad. Okei, aga kergiks natuke tagasi, mis see kuubitt täpselt on? Bitt, eks ole, on selline asi, mis võib olla kas siis väljendaks kas 0 või 1, eks ole. Võib olla nii-öelda siis binaarne, aga mis asi on üks kuubitt? Kuubitt on ka 0 või 1, aga ta võib samaaegselt olla nii 0 kui 1. Et kui tuletada meelde neid kvantfüüsikute nalju, siis seal on see Schrödingeri kass, on üks kuulus tegelane, kes on kasti sees. Ja kuni me ei ole seda kasti lahti võtnud, siis me ei tea, kas ta on elus või surnud. Ehk siis ta on korraga elus ja surnud. Ta on korraga elus ja surnud. Mis selle tulem või järelm on, et ta võib korraga 0 või 1 olla? Mis sellest siis nagu kasu on, et ma olen korraga, kas ma söön hamburgerit või wrappi või siis söön korraga nii hamburgerit kui wrappi, et mis selle nagu kasu arvutamisel on? Et see kasu on selles, et kui meil on nagu rohkem kui 1 kuubitt, mingisugune suur register, siis see kombinatsioonide arv on hästi suur. Et see on, ütleme, kui mul on seal 1000 bitti, siis mul on 2 astmes 1000 võimalikku olekut. Ja nüüd selle kvantarvuti nagu, ma ei tea, võlu siis või see, miks teda üldse nagu tahetakse, on see, et ta arvutab kõigi nende kombinatsioonidega samaaegselt. Et kõik need erinevad kombinatsioonid arvutatakse samaaegselt läbi. Mis tähendab seda, et sa nagu meeletult kiiresti saad meeletult suuri kombinatoorika ülesandeid lahendada. Aga probleem, mis nüüd tekib, et lisaks sellele loomulikult, et kuidas sa nii suurt arvu neid kuubitte suudad stabiilsena hoida, eks ole, et see algoritm jõuaks lõpuni käia ja nii edasi, et seal on puht need füüsikalised probleemid. Et siis teine probleem on see, et niipea kui sa hakkad lugema, siis see mõjutab selle kvantarvuti enda olekut. Et sa ei saa sinna sisse vaadata. Sa ei tohi vaadata ja siis kogu see konstruktsioon kukub kokku. Ma mõtlesin, et kuubittidega on selline olukord, et kui meil näiteks oleks 3 bitti ja mis võivad olla 0 või 1 ja meil kombinatsioonis 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1 ja nii edasi ja siis peab need kombinatsioonid nagu proovima kõik läbi, aga kvantarvuti puhul on korraga on need 3 bitti nii 0, 1 kui nagu mõlemad, eks ole, ja ta arvutab kõik kombinatsioonid ühe nagu korraga, ma saan aru, välja ja siit saab edasi me saame rääkida sellest, kuidas see mõjutab siis tegelikult meie nagu elu, kvantarvutid minu arusaamist mööda, paranda mind, kui ma eksin, on juhtumisi eriti sootselt, sülearvutiga neid ei ole mõtet võrreldes, need ei ole mõeldud sama asja jaoks, mille jaoks sülearvutid on mõeldud, vaid kvantarvutid ongi kombinatsioonide läbiproovimise aparaadid ja kombinatsioonid läbiproovimine tavaliselt on selline asi nagu krüptomurdmine. Ehk siis näiteks mis iganes, eks ole, lahendus, me kasutame näiteks SSL tunnelit selleks, et meil oleks turvaline internetiühendus, siis selleks, et seda lahti murda, on vaja proovida hästi palju mingi kombinatsioone, kvantarvuti ongi see aparaat, mis proovib kombinatsioone nagu triljon miljonit korda kiiremini. Ja kui ma nüüd rõvedalt lihtsustan, vaidle mulle vastu, et kas see on niimoodi, et kui ma hakkan tavalise arvutiga seda murdma, siis ma põhimõtteliselt proovin läbi ühe, siis teise, siis kolmanda, siis neljanda ja kuna arvuti teeb tõesti kiiresti, on ju, aga põhimõtteliselt teeb ikkagi jadas. Aga et kvantarvuti ütleks, et ma võtan kõik võimalikud kombinatsioonid ja lupsti ütlen siis selle ühe, mis on õige. No enam-vähem jah, et selles mõttes, et nagu klassikalise arvutiga sa saad loomulikult ka paralleeliseerida, aga selle kvantarvuti ilu on just selles, et see sama arvuti enda suurus, eks ole. Et kui sa paned sinna poole rohkem neid kuubitte, eks ole, siis sa saad nagu poole pikema võtme samas ajas, ligikaudu samas ajas, eks ole, kätte. Et sa nagu ütleme seda arvuti suurust ja aega saad nagu treidida oma vahel, eks ole, mis nagu tavalise arvuti puhul väga ei toimi. Aga see kõik kokku siis nüüd teoreetiliselt tähendab, et kui meie, väga suur osa maailma tegelikult krüptost on ju selle avaliku privaatse võtme krüpto peal üles ehitatud, et ühel hetkel võib olla, et selle lahti murdmine on piltlikult üles enteri vajutamise küsimus. No võimalik, aga ma ei usu, siin on nagu seda võib kahtepidi vaadata. Et üks variant on see, et võib-olla sellega läheb nii nagu juhitava termotuumareaktsiooniga.
et on nagu väga sellised paljulubavad sammud, on mingisugused mikroeksperimendid, mis mõnikord natuke kestavad, aga midagi sellist jätkusuutlikku, mis tõesti nagu töötaks piisavalt kaua, oleks piisavalt suur, oleks korratav, mida saaks kommertsialiseerida, et seda ei olegi võimalik ehitada. Tulevad kuskilt mingisugused inimeste ja maakera võimete piirid vastu. See on üks variant, eks ole. Teine variant on see, et keegi mõtlebki midagi geniaalset välja, kommertsialiseeritakse ära ja siis sa lähed tellid endale kvantarvuti. Ja vajutad seda enterit ja vajutad enterit, jah. Põhimõtteliselt järelm on selle, laiem pilti arvates selles, et kui teha nagu võimsamaid arvuteid selleks, et paremini krüptot murda, siis see on lineaarne tegevus. Teeme neid lihtsalt katsume või äkki eksponentsiaalne tegevus, aga see jätkab mingisugust ühte loogilist arengut. Me teeme oma olemasolevaid arvuteid võimsamaks ja seal on teatud piirid, kui kiiresti me jaksame selle arendusega joosta, aga samal ajal kvantarvuti toob siis kvalitatiivse hüppe. Ja see on hästi oluline, et see hüpe, kui toimub see kvalitatiivne hüpe toimub ära, see kvantarvuti ei pruugi väga head olla, aga nad võivad võtta juppideks lahti selle krüpto, mis kaitseb meid praegu rünnakute vastu siis nii-öelda konventsionaalsete arvutitega. Ja millal see võib juhtuda ja ka siis, kui see juhtub, siis minnakse kohe nagu kuulutama avalikult, et meil nüüd selline aparaat on siin olemas, et seda keegi ju tegelikult ei tea. No mis see seis on, Arne? Et mõttes, et mingid kvantarvutid ju tiksuvad kusagil mingis suuruses praegu. Just. Ma arvan, et selle praktilise krüpto murdmiseks vajalike kvantarvutite seis on umbes nagu nende termotuumareaktoritega, et see on alati nagu mingi aasta pärast ennustatakse, et tuleb, aga see aastad lähevad edasi ja see number, et mitme aasta pärast tuleb, see ei muutu. Praegu paistab see niimoodi, ehkki progressi tehakse, et järjest nagu lisatakse neid kuubit ja järjest lähevad nagu suuremaks ja mida nad siis hetkel päriselt teevad, kui nad veel krüptot lahti kuskil ei murra, nad kuskil tiksuvad, nad vaikselt on, mille jaoks me kasutame neid üldse siis? See on hea küsimus. Ma pean tunnistama, et ma ei ole isegi nagu krüpto vallast väljapoole vaadanud, et mida nendega saaks teha, aga kombinatoorika ülesandeid lahendada. Need praegused need, mida sa osta saad, see vist umbes 20 kuubitti kommertsiaalselt kätte saadav. Kõik ülejäänud on nagu eriti suurte organisatsioonide laborites toimuv. Mida see reaalselt 20 kuubitise kvantarvuti, mida sa teha saad? Ostame endale sellise asja siia, paneme selle Kuku Raadio stuudiosse üles, mis me selleks tegema hakkame? Saame hakata Bitcoini kaevandama? Ei, seda ma vist ei usu hästi. Ei tea, aga selles mõttes, et mina olen ka aru saanud, et nad on täna ikkagi pigem sellise proof of concept'i nagu seisus, et me oleme suutelised, inimkond siis, eks meie siin ei ole, aga inimkond on suuteline näitama, et nad midagi teevad. Et põhimõtteliselt see nagu toimib, on ju. Et see väga väiksel skaalal, et näete, et panen ühest otsast, midagi sisse, teist otsast tuleb midagi välja. Ja et see on loogiline mõistuspärane asi, mis sealt välja tuleb, aga lihtsalt see on väga väike hetkel. Aga muidugi nende kvantarvutite juures tuleb nagu sellele tähelepanu juhtida, et ta ei ole niisugune kõikvõimas, et tal on nagu omad piirid ja need piirid tulevad seal just ette, eks ole, et milliseid algoritme seal on võimalik nagu realiseerida. See sama probleem, eks ole, et nii kui sa olekut loed ja see oleku lugemine on tegelikult ka suvaline andmevahetus, eks ole seal, et siis see tegelikult nagu muudab seda olekut ja see arvutus läheb sul tuksi. Et sa saad nagu väga spetsiifilisi asju selle kvantarvutiga efektiivselt teha. Ja ma arvan, et mis on nagu oluline on see, et me ei pea nagu võtma seda niimoodi, et tuleb kvantarvuti ja siis on kõik katki, et kõik ei ole katki. Et kui me ei tea, krüptost hakkame rääkima, eks ole, meil on erinevad krüptoalgoritmid, meil on, eks ole, räsifunktsioonid, blockšifrid, avaliku võtmega krüpto, digiallkirjad, võtmevahetus ja nii edasi, eks ole, palju erinevaid asju ja nende kõigi staatus on tegelikult nagu erinev, et mis siis läheb katki, mis läheb natukene nõrgemaks ja millel on nagu suht okei. Aga ma arvan, et see on hea koht, teeme siia reklaamipausi ja siis küsime täpselt, et mis läheb katki ja mis ei lähe katki. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Jätkame siis kvantteemadel ja jääme pooleli selle küsimuse juurde, Arne, et kas on täna põhjust arvata, et kui see kvant tulevik kunagi jõuab, et Eesti e-riigis, vaatame väga kitsa mätta otsast neid asju, et läheb midagi katki või ei lähe? Suure tõenäosusega ei lähe, et see kui siin nagu jälle analoogiaid tuua, siis see kvantarvuti loomine on mõnes mõttes sarnane selle aasta 2000 probleemiga. Et sellest teati ammu ette, et see tuleb, selleks hakati valmistuma, kõik vaikselt korrastasid, eks ole, ja kui see tegelikult kätte jõudis see aeg, siis ei olnudki midagi, et läks nagu suhteliselt sujuvalt mööda. Et see, et nagu on põhimõtteliselt võimalus, et selline arvuti ehitatakse, et see avaliku võtmega krüpto ei ole enam turvaline, see on nagu teada, tegeletakse sellega, et mõeldakse välja uusi algoritme
mis oleksid siis kvantarvuti kindlad, mis oleks piisavalt kiired, mille võtmed oleks piisavalt väiksed, mille signatuurid oleks piisavalt väiksed ja siis mille turvalisus oleks tõestatud. Et see on see, mis kõik võtab aega. Et see, et neid kandidaate on praegu väga palju, seda tööd on juba väga ammu tehtud. Ja, võib-olla, et natuke probleemi olulisust kirjeldada, siis näiteks see, et me saame käia internetipangas, see tugineb täna avaliku võtme krüptograafiale, ilma selleta me ei saaks näiteks internetipanka, kui sellist ei ole võimalik teha, nii et see ei ole, et kui rääkida avaliku võtme krüptograafiast, jääb mulje, et äkki teadlastel läheb nagu midagi katki või et see on nagu mingisugune kitsa kliki, mingisugune eraprobleem, aga tegelikult kogu internet põhineb tegelikult praegu avaliku võtme infrastruktuuril ja kui see katki läheb, siis nagu on väga halvasti, see puudutab tegelikult igat ühte, see on ka see, mis pärast seda uuritakse ja ka Eestis nüüd Riigi Infosüsteemide Ameti ja Kybernetica koostööl on valmis saanud selline kerge post-kvant-krüpto analüüs, millega siis räägitakse sellest, et kuidas siis nagu Eestis seda e-riiki edasi pidada selles post-kvant olukorras ja siit tekib küsimus, et kui see avaliku võtme krüpto, kas kogu see krüpto läheb katki või mis see post-kvant krüpto on või kuidas siis lahendatakse pärast seda, kui tekib kvantarvuti, kuidas me siis käime edasi internetipangas? Avaliku võtmega krüpto jääb ikka alles, lihtsalt tulevad uued algoritmid, mida kvantarvutiga ei ole võimalik murda ja selles mõttes on see tähelepanek väga õige, et ma ütleks, et praktiliselt kogu suhtlus, mis kuskil võrgus käib, et see sõltub avaliku võtmega krüptost ühel või teisel viisil. On ainult mingid väga eksootilised sideseansid, eks ole, kus kasutatakse lihtsalt eeljagatud sümmeetrilisi võtmeid, kas on mingi eriti kõrge turvatase või vastupidi eriti tillukesed seadmed, mis ei suuda seda avaliku võtmega krüptot teha. Aga kõik, mis mõistlik ja praktiline ja skaleeruv peab olema, et see elab avaliku võtmega krüpto peal. Ja see on nagu kogu maailma probleem, eks ole. Ja see lahendus on ka ülemaailmne, et see hakkabki sealt, et tehakse kõigepealt teevad teadlased tööd, siis teevad insenerid tööd, siis teevad standardijad tööd, siis teevad, programmeerijad tööd, testijad ja lõpuks see evitatakse. Et mingi 10 aasta perspektiivis ma usun, et kõigis nendes seadmetes, mis me saame poest osta, on see tugi olemas, seda sa saad vajadusel kas ümber lülitada, sinu teenuse pakkuja lülitab ümber, eks ole, ja see probleem nagu jääb olemata. Aga põhimõtteliselt sa ütled juba täna, et me teame, et kvantarvuti kindlaid algoritme ja neid süsteeme on võimalik teha. Absoluutselt, neid on olemas. Seal on lihtsalt küsimus on selles, et kui hästi nad on läbi uuritud ja kas nad on nii efektiivsed, nagu me tahaksime, et nad oleks. Kui hästi neid üldse saab läbi uurida, kui meil ei ole veel hetkel nagu reaalselt sellist kvantarvutit, mis pommitada saaks nii hästi? See, et arvutit ei ole, see ei tähenda, et neid ei saaks nagu analüüsida ja nende vastu nagu ründeid konstrueerida ja näidata, kas rünne on efektiivne või mitte. Selline võib-olla natuke kollasem maiguline küsimus, kui reaalne on see, et mingisugune jõud, olgu siis näiteks Ameerika Ühendriikide valitsus, Hiina valitsus, teeb kuskil kapi taga selle asja valmis ja kellelegi ütle, eks ole, et ühes küljes ma saan aru, et kuna tegemist on ka füüsiliselt väga keerukate seadmetega ja väga teadusmahukate seadmetega, siis nagu kapi taga teadus tegelikult ei ole võimalik teha selleks, et teadlased koostööd tegema, siis paistab välja, et kuskil midagi tehakse. Et sellest aspektist, kui reaalne see on, et kellelgi juba on olemas piisavalt suure kuubittide hulga või piisavalt võimas kvantarvuti selleks, et murda näiteks mingisuguseid olulisi algoritme? No mina ise seda hästi ei usu, aga see on selline uskumise küsimus, et ma ei usu, et kellelgi oleks praegu või et keegi oleks teinud mingisuguseid läbimurdeid, mis väga-väga salajas oleks. Milline see aparaat füüsiliselt välja üldse siis näeb? Mis ta on? No see on nagu üks väga keeruline füüsikaseade, sellised kõige võimsamad, et kui sa tahad ikkagi sellised väga suurt kuubittide arvu saada, väga madalale temperatuurile neid viia, väga kontrollitud keskkonnas, siis See on selline toasuurune arvuti, nagu 60-ndatel olid põhimõtteliselt, 50-ndatel olid esimesed arvutid. Ja, või nagu, ma ei tea, tuumareaktor, midagi sellist. Aga muidugi neid on ka selliseid, mis on nagu kiibi peal, aga need on väga-väga tillukesed praegu. Aga mulle tundub ikkagi seda ka sinu juttu kuulates, et ega me siin Eestis nüüd ise omavahel kokku tulles, meil nüüd ülearu palju hetkel ei saa ja ei pea tegema, et kui et see probleem on nii palju suurem kui Eesti ju. Et kui midagi hakkab, et kui see kätte jõuab ühel hetkel, et siis ka need lahendused jõuavad kätte ühel hetkel, sõltumata sellest, kas sina Kybernetica ja RIA teevad siin midagi või ei tee. Jah, ütleme niimoodi, et tavakasutajate jaoks see olukord on tõesti niimoodi, et see tehakse ära. Aga seal on üks väga tillukene selline grupp kasutajaid, kes peaksid sellega tegelema. Need on need, kes nagu vajavad väga pikaajalist salastust. Et kui nad tahavad väga pikaajaliselt mingit
infot salastada ja samas seda üle võrgu saata, siis nad ei tohiks praegu neid algoritme enam kasutada, mis ei ole kvantarvuti kindlad. Kuidas see mõjutab blockchaini, selle mõttega blockchain on just selline case, kus kirjutatakse ka mõnikord tundlikku informatsiooni, kirjutatakse kuskile maha ja siis ja põhimõtteliselt siis loodetakse, et selle aja peale, kui õnnestub murda seda, selle aja peale juba nii-öelda ei ole see info enam relevantne, on vähemalt minu kui sellise nii-öelda küll kaugelt mitte asjatundja arusaam sellest, et kui lühidalt, mis on mõjud blockchaini lahendustele, milles viimasel on palju juttu olnud? No selles mõttes, et klassikaliselt blockchain kasutab räsifunktsioone ja need ei ole kvantarvutist väga palju mõjutatud. Nende, ütleme, turvalisus natuke langeb, aga see on protsentides, kümnetes protsentides. Aga kui me räägime nüüd konfidentsiaalsusest jälle, siis klassikaline blockchain meil selle tagamisega ei tegele, et blockchain tegeleb, ma ei tea, pikaajalise tõestusväärtuse tagamisega, mis on nagu teine ja võib-olla isegi natuke lihtsam teema. Et mõnes mõttes see salajas hoidmine ongi kõige keerulisem probleem, et seal Aga ajatempliga ja digiallkirjastatud tooted? Just, aga see ongi just pikaajaline tõestusväärtus, et need on ütleks lahendatud probleemid, et kui me just mõtlemegi, et kuidas meie tänased tegemised saavad mõjutatud sellest, et kunagi tulevikus tekib see kvantarvuti, siis digiallkirja autentimine, need on kõik fine, seal ei ole probleemi. See on, ütleme, käsitletud teemad, et digiallkirja eriti, eks ole, et meie digiallkirja seaduses on juba aastast, millal igale ta vastu võeti, 99 sees nõue, et on ajatempel, mis võimaldab tõestada, et allkiri on moodustatud siis, kui veel ei olnud kvantarvutit. Sinna saab võtta uue ajatempli peale, mis tõestab, et see oli veel kaugemal minevikus ja nii edasi, et see on suhteliselt hästi lahendatud probleem. Aga probleem on siis selles, et kui ma täna näiteks olen tähtis salajane riigiasutus on ju, ja ma saadan teisele samasugusele asutusele mingisuguse väga krüptitud dokumendi sellest, kuidas me oleme marslastega teinud kokkulepet, 100 aasta pärast lastakse planeet õhku. Et siis täna ma võin näiteks kuulata võrguliiklust pealt ja ma saan oma arvutisse heal juhul võib-olla mingi väga krüptitud asja, mida ma ei saa lahti. Aga kui ma jätan selle alles ja võtan näiteks 20 aasta pärast välja, mälupulga peal panen arvutisse, et siis ma saan selle lahti. Just, see on see ründestsenaarium, mis võib kedagi praegu huvitada või mõjutada. Et keegi salvestab liiklust, millega tal ei ole aastakümneid mitte midagi pihta hakata, selle lootusega, et kunagi tuleb kvantarvuti ja ta saab selle lahti võtta. Et see on see võimalik rünne. Aga selle vastu täna siis üldse saab kuidagi või ei saa? Ei tohi kasutada avaliku võtmega krüptot võtmete kokkuleppimiseks. Et kui sa jagad need oma krüpteerimisvõtmed ette ära, siis probleemi ei ole. Nii et põhimõtteliselt pead vaatama selle pilguga oma infovahetust, et kui 50 aasta pärast see lahti võetakse, et kas kogu maailm kukub kokku või ei kuku. Just. Päris huvitav. Kindlasti maailmas ka väike grupp inimesi, kes selle küsimusega tegelevad, ma arvan. Ma arvan, et see ei olegi nii väike grupp. Ja väike grupp, eks ole, kelle liiklust on reaalne niimoodi tänapäeval salvestada, et seda hiljem siis hakata lahti võtma, eks ole. Jah, tuleviku ajaloolase töövahend on kvantarvuti. Saab kõik lahti võtta. Hüva, meie saateaeg on läbi. Aitäh kõigile kuulajatele, aitäh kõigile osalejatele ja kohtume nädala pärast. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa.